chloride for? Go see the world. Go see Newport. Yeah, I guess every day. That's the only thing. I'm not sure whether to be sorry for you or... Well, I just moved back after 5 years. Oh, okay. I've been Swansea for 5 years. I used to live in England. You get to the bridge like I go, it's kind of an hour and a bit to get. Well, yeah. Rhowch croeso i'n ymwelwyr Denmarc, ac wrth gwrs ein tîm ni, Cymru! Noswaith dda a chroeso i Rodney Parade. Cymru yn erbyn Denmarc sydd ganddo ni heno. Wrth i'r ddau dîm parhau yn y frwydr i geisio cyrraedd Ewro 2025 i'r tîmau dan 21. Mae'r ddau dîm wedi cael dechrau positif i'r ymgyrchydd yma. Yr un ohonyn nhw wedi colli. Cymru sydd ar frig y grŵp.
8 pwynt ganddyn nhw, 2 fuddugoliaeth, 2 gêm gyfartal. A Denmarc wedi chwarae 1 gêm yn llai. Nhw ar 5 pwynt fuddugoliaeth a 2 gêm gyfartal iddyn nhw. A'r ddau dîm wedi cyfarfod ar ddechrau'r ymgyrch 2-1 oedd hi allan yn Denmarc. Gawn ni weld pwy fydd yn fuddugol heno. Ond cyn hynny, mae'r tîmau yn camu allan ar gyfer yr anthemau. Ac mi nawn ni ddechrau efo anthem yr ymwelwyr Denmarc. Os ydych chi'n gallu ar gyfer anthem Denmarc. Please rise if you can for the national anthem of Denmark. Diolch yn fawr. Thank you very much. Dyma chi aros ar y llaw ar gyfer anthem Cymru. Please remain standing for the national anthem of Cymru. Yr anthem yma wedi cwblhau. Ni'n clywed hen ladfan yn atseinio o gwmpas Rodney Parade heno yma. Ond mae o fi yn y pwynt sylwebu heno. Mae Dylan Blaen sy'n isiolwr yn Llanelli ac yn ddarlithydd yn Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant. Croeso ato ni heno yma. Diolch Olo, edrych ymlaen i'r gêm. Wrth i ni weld y tîm yn paratoi i fynd i'r cae. Tîm Cymru gynta'n fan hyn. Mae yna 4 newid o'r tîm nath giro. Gwlad yr Ia, Nos Iau, Owen Beck, Eli King, Joel Cotterill a Joe Taylor yn dod i mewn. Beck yn ôl ar ôl gwaharddiad. Ac ymwlydd rheini sydd ar y fainc, mae Ruben Colwill. Ie, ni'n gweld cwbl o newidiadau fan hyn, ond ni'n disgwyl yr un system. King yn dod i mewn i gwarchod yn canol caf yna, a Cotterill mewn yn lle o Colwill i ymuno gyda Taylor yn yr ymosodiadau. Mae yna 4 newid yn hîm Denmarc hefyd. Lucas Hay, David Cruz, Tobias Beck a William Osula. Osula yr ymosodwr sydd yn chwarae i Sheffield United ac wedi ymddangos yn uwch gyngrair Lloegr y tymor yma. Ni'n disgwyl prawf enfawr fan hyn i Gymru. System 4-3-3, ond ni'n gweld bod yna llawer iawn o trosglwyddo wahanol safleoedd gan y chwaraewr yma, felly prawf enfawr i Gymru heno. Joe Lowe wrth gwrs oedd sgoriwr
y gol fuddigol na yn erbyn Gwlad yr Ia. Nos Iau, mae ganddo fo 2 gol mewn 4 ymddangosiad i dîm dan 21 Cymru, felly mae amddiffynwr canol ydi o. Mae o'n gwybod lle mae cefn y gol na. A gwn i werth wrth i ni weld tîm Denmarc yn paratoi yn hanol eich sgrin chi fyna. Mae William Osula, yr ymosodwr i Sheffield United, wnaethon ni grybwyll. Mae wedi chwarae 4 gêm yn yr uwchgryngau y tymor yma gan gynnwys yn erbyn Man City. Ac mae o'n gymwys i chwarae i Loegr fel mae'n digwydd. Ond cynrychioli Denmarc mae o heno fa. Y dyfarnwr ydy Jose Luis Munuera o Sbaen. Ac mae hwnnw yn ddyfarnwr profiadol. Mae ganddo fo ddigon o gema yn La Liga. A fo fydd yn cadw llygad ar bethau heddiw. Ac o bosib, yn ddyn prysur, mi oedd na 2 gerdyn coch yn y gêm yma rhwng Cymru a Denmarc yn gynharach yn yr ymgyrch. Dos o'r un gêm, mae Denmarc wedi bod yn rhan ohonyn yr ymgyrchyd yma sydd ddim wedi gweld cerdyn coch, felly gawn ni weld a fydd yr un peth yn wir am heno. Wrth i Eli King ddechrau pethau dros y tîm cartre. A'r bel yn cael ei chwarae'n syth i fyny. Cai. Osula yn trio cael gafel arni fyna. Y 2 dîm yn brwydro am meddiant. A Denmarc sy'n cael y fantais gynnar. William Osula yn cael ei wthio yn y gefn. Yn syth fyna nawr, ti'n gweld fan o'r corfforol mae'r gêm mynd i fod. Yn syth gyda'r cefnwr yn y cefn fyna yn neud mor dda, ond hefyd Osula mor gryf yn cael y bel gyda'i cefn at gol. William Osula yn barod yng nghanol pethau i Denmarc. A Chymru, fel da ni wedi weld, yn barod yn yr ymgyrch yma, yn chwarae allan o'r cefn yn aml. Eddie Beach, y golwr, yn gorfod bod yn dda efo'i draed. Dim cweit cystal yma na gan Eli King sy'n ildio'r tafliad. Pwysau ar Cymru fyna wrth i nhw trwel wario allan o'r cefn. Bydd rhaid fod yn ofalus. Yr cynllun yw i denu Denmarc allan a wedyn wylio am y gwagle tu ôl. Ond yn gweld faint o pwysau cyflymder yn wedi gan Osula fyna, bydd rhaid fod yn ofalus gyda'r bel. Y capten yn fyna yn y cefn ydy Olivier Profstgaard i Denmarc. Mi nath o sgorio yn erbyn Cymru yn y gêm agoriadol yna. Allan i'r chwith at Matthias Kvistgaarden. A Denmarc yn amyneddgar efo'r bel yn y munud a cyntaf yma. Gwelwn ni'r tactegau fan hyn yn dechrau gêm nos Iau yn y fe Cymru yn weddol cyffyrddus yn eistedd tu ôl y bel, yn rheoli'r gêm heb y bel, a bydd hwnna'n holl bwysig hynno gyda tîm sydd bysyn ni'n yn meddwl y safon uwch na Gwlad Ia fel wed nos Iau. Yn ôl mae'n mynd i Thomas Christensen. Yr amddiffynwr canol. Dyma Profstgaard ar y bel, unwaith eto. Allan at Patrick Dorgu, y cefnwr chwith. Dorgu yn chwarae Lecce yn yr Eidal. Mae wedi chwarae yn erbyn AC Milan yn tymor yma, felly digon o brofiad ar lefel uchel gan Patrick Dorgu sydd ar y bel yma hyn. I'r canol at Tochi Chukwuani sy'n lledu'r bel yn dda. Allan mae'n mynd at Lucas Hay. Hay yn ei derbyn i nôl ac yn croesi'n isel i'r Cwrt Cosby. A Beck yn gwneud yn dda i droi i ffwrdd a'r cliriad yn y diwedd wedi anelu tuag at Joe Taylor yr ymosodwr. Yn syth fyna, ni'n gweld Denmarc yn lledu'r chwarae o un ochr i'r llall a wedyn creu problemau gyda 2 yn erbyn 1 ar yr ochr dde yn o'r trwyda ni. Charlie Savage yn neud yn dda i dod ar draws. Joe Lowe ar y bel yn pwyllo ac yn camu allan o'r amddiffyn i drio creu lle. Ond yn ôl mae'n mynd at Eddie Beach, y golwr sydd wedi chwarae pob gêm o ymgyrch Cymru hyd yma.
Mae o yn golwr ifanc yn Chelsea. Heniad gadarn allan gan Low. Trwbwani yn colli'r bel. Cotterill sydd ar meddiant i Gymru. Joel Cotterill at Finn Stevens. Ac yn ôl i ganol cae mae'n mynd. Da gan Cotterill fyna yn teithio gyda'r bel yn achosi Denmarc i symud yn ôl wedyn a creu gwagle a wedyn Cymru yn ôl yn amniadgar gyda'r bel nawr. Las clac fyna. Pêl hyfryd gan Tochi Chukwuani. Mae yna len fan hyn. Allan i'r dde. Beck yn ergydio ac yn canfod cefn yr hwyd. A mae Denmarc ar y blaen. Efo llai na 5 munud wedi chwarae. Tobias Beck yn y lle iawn ar ochr dde'r Cwrt Cosby. A'r ergyd yn gywir i gornel yr hwyd. Cymru yn cael ei dal yn fanna. So, wel, nathon ni gweld eto'r gorlwythiad na ar yr ochr dde. 2 yn erbyn 1, a wedyn pas dda mewn i'r ymosodwr a nath e gorffen yn gelfydd. Wel, oedd 'na ddigon o le yn fyna doedd i ganfod Beck. Beck yn gwneud yn dda dan bwysa ac yn cael yr ergyd. Cyffyrddiad arbennig i fod yn teg wrtho fe fyna. Just cymeryd y bel mewn a yn syth i droed dde ac wedyn gorffen y mor dda. Ond oedd y cyffyrddiad gyntaf yna'n arbennig i fod yn teg. A dim lot o cyfle fyna i Beach. Wel, mae'n ddechreuad perffaith i'r ymwelwyr. A'r ergyd na fel da ni'n gweld yn sleifio o dan fraich Eddie Beach. Ond Beach braidd yn adfodus yn edrych nôl arno fe. Just rhwng i braich ar corff yna. Wel, mi ath Cymru ar ei hôl hi i ffwrdd yn Denmarc. Allan o frwydro nôl unwaith eto fan hyn. Heno yn Rodney Parade. Wnaethon ni weld y cliriad yna. Ni gweld tempo. Sori, Iolo, ni gweld tempo uchel fan hyn nawr gan Denmarc yn y fe. Maen nhw'n gweld, maen nhw wedi cael y gol, ond nawr am meddiant nôl a symud y bel yn gyflym. Bwysig bod Cymru yn wrth ymosod fan hyn yn dda nawr. Mae'n gyfle i Taylor, sy'n chwilio am gymorth. Dim cweit yn canfod Charlie Savage. Gwaith da gan Owen Beck yw hennill yn ôl. Beck yn llethu'r bas na, teg at Finn Stevens, sy'n mynd i chadw hi mewn. Croesiad yn Eindhoven. Heniad yn ôl, ag allan gan Denmarc yn y diwedd. Nath i ddim disgyn yn garedig i Gymru yn y Cwrt Cosby. A gildio'r gicrydd mae Owen Beck yn y diwedd. Ond dda i gweld bod na cyfleuon fyna, cyfle dda i groesi'r bel a groesi'r arbennig gan Stevens. Oedd e mas ar yr ystlys bryd hynny, a croesi'n dda i'r postyn pellach. Yn anffodus ddim cyfle dda iawn i Gymru, ond o leion y cyfle, weddol cyfle yn gynnar yn y gêm. Bas allan gan Profstgard i Christgarden. Christgarden yn canfod Dorgu yn gymorth. Yn ôl mae'n mynd at y capten, Oliver Prostgard. A'r ymwelwyr yn ddigon am yn Edgar. Cymru i gyd yn ôl yn amddiffynol. Dyn nhw ddim ffordd i ildio eto. Mor fuan yn y gêm. Na, ti'n iawn, yn sicr mae'n bwysig nawr yn y fe, just i mi symud allan o'r beth yw'r cynllun. Bwysig bod pawb yn deall ei roliau ac yn cadw fynd gyda hwnna. Dim angen panic stations ar hyn o bryd. Lacio mewn a setlo mewn i'r gêm. Cic hir gan y golwr Philip Jorgensen. Joel Cotterill sy'n adennill y meddiant i Gymru. Ac mae yna len fan hyn gan Owen Bevan rwan. Yn y cefn. Allan at y capten Finn Stevens. Eli King sy'n mewn yn y tîm heddiw. Yn lledu hwnna. Ond allan mae'n mynd. Mi oedd o'n gofyn lot o Owen Beck yn fanna. Ie, dim lot o cyfle i Beck fyna i fod yn teg, ond patrwm yn iawn, edrych i lledu'r chwarae, creu'r gwagle.
Pwysau yn uchel yn i'r cae fan hyn, ond mae Patrick Dorgu. Wel, mae'n meddwl bod wedi ennill cicrydd, ond dydy o ddim. Y dyfarnwr Jose Munuera. Gwaith da gan Taylor yn gweithio nôl fyna dros Gymru. Mae Dorgu yn mynd i fod yn edrych i ymosod lawr o chwith fan hyn, felly da gan Taylor i osgoi unrhyw problemau fyna i Gymru. Beach ar cliriad, Joel Cottrell sy'n ceisio brwydro amdani yng nghanol cae. O, cyffyrddiad bron yn disgyn yn garedig i Denmarc. Mae gan Gymru gyfle wrth ymosod. Dim llawer opsiwn ar o dde gan Joel Cottrell, felly Cymru'n arafu pethau ac yn ei chwarae hyn ôl i Joe Lowe yn y cefn. Lowe yn gweld y bas drwy ganol cae. As Luke Harris. Da ni'n wedi gweld llawer ohono fo eto yn y munudau cyntaf yma. Finn Stevens ar bas i'r canol rwan. Na, bydd yn bwysig i Gymru cael Luke Harris ar y bêl os maen nhw'n cael un llwyddiant yn ymosod hyn o chwaraewr arbennig dros Gymru ac yn holl allweddol. Chwarae bach mwy lan y ca hyn o fel sy'n edrych, oedd e'n mwy mewn procedi nos Iau, felly falle bod tîm reoli Cymru wedi gweld gwendid fyna am i Harris i medru cymryd mantais o rai'r gwendid yna. Felly holl bwysig i ni cadw chwilio am fe ar y bêl. Wel ia, Josh Thomas oedd yn arwain yr ymosod nos Iau yn erbyn Gwladr Ia, ond mi gafodd o gerdyn coch ac felly wedi wahardd heno. Ac mae'n edrych fel bod Luke Harris ymhlith yr heini sydd yn ysgwyddo mwy o'r baich ymosodol na yn ei absynoldeb o. Ie, sicr oedd Thomas mor allweddol i Gymru yn edrych tu ôl y llinell gefn nos Iau, felly bydd yn holl bwysig bod rhywun yn neud na. Falle Taylor fwy i Gymru heno, a wedyn Harris yn camu mewn i'r pocedi yna yn y safle deg. Dyma fo, Joe Taylor yn trio canfod Joel Cottrell. A Chymru'n rhoi pwysau da i orfodi cic gornel. Ie, arbennig gan Savage i fod yn teg. Hyd yn gweithio'n galed dros Gymru yn bob gêm yn canol caf yna. Pwysau yn dod ar yr amddiffynwr. A wedyn yn medru mynd nôl i'r golgeidwad, ond allan i cico gornel. A ni'n gwybod oedd hwn yn mantais i Gymru nos Iau, felly edrych am ymosodiad fan hyn nawr o'r cic gornel. Wel, dyna fo, Joe Lowe nath sgorio nos Iau efo peniad. Bydd o'n gobeithio am gyfle tebyg yn fan hyn. Joel Cottrell ar gic gornel i'r canol. I'r cefn mae'n mynd ac yn taro'r traws oddi ar gefn. Luke Harris. Yn siŵr faint oedd yn wybod am hwnna. Dim un i di disgwyl dod lan ennill y bêl yn yr awyr, ond rhyw ffordd nath e taro'r trawst. Bant o ysgwydd fi'n credu fyna. Ond falle Joe Lowe ar y marcwyr i gyd yn mynd gyda fe, a wedyn Harris yn rhydd fyna. Fi'n credu bydd e'n meddwl teimlo bydd e'n gallu gwneud yn well fyna. Wel ie, efo chydig bach o look. Mi fyddo hi wedi gallu disgyn i mewn, ond gen o ddigon o le beth bynnag nath o ddim cysylltu efo'i ben. A'r cyfle yna'n mynd heibio i Gymru. Ond mae'na gyfle yn fan hyn i roi bwysau ar amddiffyn Denmarc yn oedd eto. A'r ymwelwyr yn gwneud yn dda i chwarae allan. O'r perig yna. Denmarc yn dda fyna i algylchu'r bêl, ond i fod yn teg i Gymru, ond wedi gweld bach o trap fyna. Ti'n gweld Harris yn neidio allan tuag at yr cefn o'r canol fyna. Felly eto cyfle falle i Gymru cymryd mantais os oes unrhyw amddiffyn llac ar y bêl. Charlie Savage yn ôl at Joe Lowe. Lle i Gymru i lledu hi allan i'r dde rwan. Finn Stevens at straed Joe Taylor. Taylor ddim am gyrraedd honna i'w derbyn hi nôl. A golwr Philip Jorgensen yn rhoi droed arni. A setlo pethau unwaith eto i Denmarc. Allan at Patrick Dorgu unwaith eto ar y chwith yma. Profstgad yn lledu hi allan i'r dde rwan. Chukwani yng nghanol cae.
A Denmarc just unwaith eto yn setlo ar y meddiant. Cymru yn cael rhyw saib bach. Denmarc yn trio canfod y bylch yna. Christ Gardens yn troi ac yn lledu unwaith eto lawr y dde yna. Beck ddim cweit yn cael y bas. Mae rwan yn disgyn yn garedig. Patrick Dorgu i Christ Garden. O'r gwisio hi nôl gan Chukwani, ond yn ôl mae'n mynd. Denmarc unwaith eto yn lledu hi lawr y dde yna. Cyffyrddiad bach da i'r canol a Charlie Savage yn eich-lirio hi. A pwysa ar Gymru unwaith eto. Ie, ni'n gweld bob tro'r pell letras na allan. Mae Beck yn erbyn Beck yn bach o frwydr allan fyna ar y chwith i Gymru. A bydd rhaid i fod yn ofalus allan fyna. Sicrhau bod ni'n amddiffyn un yn erbyn un yn dda. A gwarchod unrhyw cyfleon eraill yn dod. Ond hwnna yn amlwg yn patrwm y Denmarc yn ei edrych am. Dorgu yn chwilio am gymorth. Christ Garden methu ei throi. Felly Cymru'n cael cyfle i frwydro am y meddiant unwaith eto. Ond King yn cweit yn gallu dwyn hi. Ni yn gweld Cymru, pan maen nhw'n cael y cyfle yn medru roi'r pwysau arno. Yn amlwg mae yna cynllun ar gyfer os ydy'r meddiant gyda Denmarc y cyffwrddus i bod nhw'n eistedd nôl. Ond pan mae'r cyfle'n dod, maen nhw yn neidio allan wedyn ac yn medru ennill y bêl. Felly ti'n gweld bod nhw'r tîm hyfforddi wedi bod yn gweithio ar y cynlluniau yma tu allan o feddiant gyda'r tîm. A nawr i nôl i'r patrwm le maen nhw'n eistedd nôl. Ond y llinell amddiffyn, lan, teg hanner ffordd trwy hanner, ond yn edrych i sicrhau bod nhw'n marcio'r rhediadau tu ôl wedyn, y beach lan i osgoi unrhyw bêl sy'n mynd trwyddo. O, maen nhw'n ennill y meddiant. Savage oedd wedi rhoi'r pwysau yn fanna. Mae'r bêl yn cael ei chwarae nôl i Eddie Beach. Evan yn brin o opsiynau, felly'n chwarae'r bêl hir i gyfeirio Joe Taylor, o ddim yn mynd i ennill y peniad. Ben Stevens yn iltio'r gicrydd, yn neidio'n anheg ar Patrick Dorgu. Medde'r dyfarnwr, Jose Munuera. Ie, o'n i'n meddwl ti wedi gwneud yn weddol dda fyna i wneud o'n gynnar ac ennill y bêl. Ond yr dyfarnwr, fe ti'n gweud, yn teimlo yn wahanol. Ond ie, lan yn falle just yn arwain gyda'r braich tamau bach. Wel, da ni'n gweld bod rheolwr tîm cyntra Cymru, Rob Page, yma'n gwylio. Mae ganddyn nhw gêm fawr nos fory wrth gwrs i orffen eu ymgyrch nhw yn erbyn Twrci, lle mae yna dal obaith o orffen yn yr ail ucha. Ond yn amlwg, mae angen ffafr arnyn nhw. Armenia i gymryd pwyntiau oddi ar Croatia. Ie, fi'n credu pawb yn cefnogi Armenia hefyd yn y gêm na. Wel, mi fydd e hefyd yn cadw llygad ar y chwaraewyr yma wrth gwrs a gweld pwy alla fod yn rhan o bethau i'r tîm cyntaf yma. Mae yna ddau ar y cae heno yma sydd wedi ennill capiau llawn yn barod. Joe Lowe a Charlie Savage. Fis diwetha. Ie, mae'n dda i gweld bod y dilyniant yna'r llwybr yna nawr. A fi'n siŵr fydd yn hwb i'r chwaraewyr yma i weld Rob Page a'r tîm reoli'r tîm cyntaf yma yn gwylio'r gêm. Mae o'n dangos dydy bod na lwybr i'r tîm cyntaf yna sy'n wastad ar agor os da chi'n creu argraff ar y lefel ieuenctid. Joe Lowe o bosib yn un o'r chwaraewyr yna achos mae'n chwarae ar lefel clwb ar hyn o bryd yn dran 2, felly i berfformiadau fo i'r tîm dan 21 yn sicr yn ffordd wedyn o greu argraff dydy. Dyma fo ar y bêl dan bwysa ac yn chwarae hi allan yn dda. Ond Cymru wedyn yn iltio'r tafliad. Na, maen nhw'n ennill y tafliad. Braidd yn ffodus fi'n credu, ond newn ni cymeryd e. Ie, dim lot o gwaglef yna, nath Denmarc dod mlaen ar pwysau, a bach yn ffodus falle. Mae bwysig beidio trwy'r flics rwy'n y cornel yna yn hanner unen. Mae bach gomod o risg gyda reina.
bwysig edrych ar ôl y bêl yn rhan yma o'r ca. Y bêl yna'n cael ei chlirio. A Chymru yn ffodus i gadw'r meddiant. Stevens at Cotterill. Os na facliad ar Joel Cotterill. Chwarae ymlaen naw ni, achos mae'n disgyn i Luke Harris ar y cwrt Cosby. I'r canol, gan Harris. Heibio i Joe Taylor. A Finn Stevens yn ennill tafled yn y diwedd. Mi nath y dyfarnwr chwarae mantais. Gan weld bod Luke Harris wedi gwneud yr hediad. A croesiad Harris. Just tu hwnt i Joe Taylor. Hwn yn cyfle i ergydio yn gyntaf, ni'n meddwl, ond yn edrych nôl at Taylor y nath Harris fyna, ond eto, cyfle ond tu ôl amddiffyn Denmarc fyna. Ac yn anffodus i Gymru eildio'r gic gol ma nhw o fyna. Ond Harris yn effro i'r bas ac i'r cyfle na i redeg mewn tu ôl. Mo a Joe Taylor oedd yno. Ie, eto, ti'n bod amddiffyn Denmarc yn edrych braidd yn araf wrth yn y troi, felly falle gwendid fyna i Cymru i edrych i cymeryd mantais yno, yr pêl na tu ôl, y pêl lletraws, neu'r pêl tu ôl neu lawr ochrau yr amddiffynwyr canol yma. Y bêl yna, lawr y canol, William Osula. Yr ymosodwr ar ei hôl hi, ond mae'n rhedeg drwyddo i Eddie Beach, y golwr Eli King. Yn gofod i chwarae nôl i Owen Bevan. Stevens rownd y gornel, yn iltio'r meddiant. Joel Cotterill sy'n trio ei hennill i nôl. Ac mae o yn dal Dorgu, chwarae ymlaen nawn ni. Denmarc yn fler efo'r bas. Ie, Beck yn rolio mewn y tro yna. Ti'n gweld e'n aros ar yr ystlyth byllwaith, a wedyn yn rolio mewn, nath e rolio mewn y tro yna. Ond, ie, Cotterill, jyst braidd yn hwyr falle fyna, ond da i gweld y pwysau mynd ar y chwaraewyr, sicrhau bod nhw'n medru ennill yr meddiant nôl. Ond nath hwnna ddim cael ei roi fel chicrydd, ond mae hwnna yn Luke Harris yn cael wythio. Ie, na beth o'n i'n gweud yn beth ti bod, dim unrhyw flic sy'n yn hanner unen, yn bwysig cael y corff i gwarchod y bêl rhwng yr amddiffynwyr o'r bêl, a wedyn, os mae'r amddiffynwyr yn dod trwyddo, ti'n cymeryd yr cyffwrdd ar lawr a mae'r cyfryd o hyd yn dod tueddol. Matty Jones, rheolwr Cymru'n fanna. Be ydych chi'n meddwl fydd o'n wneud o'r 20 munud cynta? Fi'n credu bydd e'n weddol hapus nawr i'r gêm setlo. Bydd e'n amlwg ddim yn hapus gyda'r fel nath nhw ildio. Bacom o'r le oedd i'r chwaraewyr canol ca yn y poced na. Ond credu bod Cymru wedi datrys y broblem na nawr, a nawr mae angen edrych i sut gallen nhw achosi fwy o broblemau i Denmarc. Osula yng nghanol cae yn gwneud yn dda yn fanna i gadw'r meddiant. Dorgu dan bwysa yn cael ei daclo yn dda gan Joe Taylor. A Taylor ddim wedi cael ei faclu meddai'r dyfarnwr. Chwarae ymlaen nawn ni. Wel, oedd hwnna'n edrych yn cygryd i fi. Syth o flaen y Llymanwr hefyd. Mae bas hir rwan yn chwilio am Luke Harris. Eli King yn ildio'r meddiant yn rhad yn fanna. Doedd ddim angen hynny ar Gymru yn sicr. Na, treni, oedd bach mwy amser da fe fyna na beth oedd yn meddwl. Thomas Christensen yn y cefn i Denmarc. Yn ôl mae'n mynd rwan at y golwr Philip Jorgensen. Sy'n chwarae i Villarreal gyda llaw. Mae o'n ddewis cyson yn y gol iddyn nhw yn La Liga. Di chwarae 13 gêm y tymor yma yn y gyngrair. Felly golwr digon profiadol ar lefel ddigon uchel. Peniad ymlaen yn chwilio am Patrick Dorgu. Owen Bevan yn ei hennill i nôl. Anna Bwysa ar Matt Baker. Lwcus iddo fo, mae allan am gic gol. Ie, weddol ffodus fyna, ond ie, nôl at y golwr, o'n i'n siarad gael y cyfle yma. Nath e'n dda yn y diwedd, oedd e cwmpo i taclus o lan fyna. A wedyn bant o Dorgu allan am gic gol. Ond ie, nôl at y golwr, ti'n bod na'r safon, ni'n gweld o ran y tîm ei ieuenctid yma. Ond ti'n gweld yr cefndir sydd gyda'r rhai o'r chwaraewyr yma. Cyfle fan hyn i Taylor. Taylor ar cyffyrddiad. Ddim cweit
yr un ora iddo fo. Mae dal yno, Finn Stevens ar peniad. King sy'n brwydro amdani. Ac honna yn cael ei chlirio gan Chris Garden i lawr y canol. Joe Lowe yn gwneud gwaith amddiffynol ddigon cadarn. Da gan Lowe fyna, jyst i tacluso lan. Pwysau'n dod o Sula, ond da jyst i tacluso lan fyna. Safled Beach, tuag at Bevan. Joel Cotterill yn gwarchod y bêl. Ac yn gwneud yn dda, Finn Stevens at Eli King. King yn ei lledu hi. Yn ôl tuag at Matt Baker. Sicr ni wedi gweld nawr o'r 5 neu 10 munud nes diwetha yna nawr, Cymru wedi setlo mewn lot well ar y bêl. Pawb wedi cael falle setlo ar ôl y gol gynnar yna nawr, a fwy cyfforddus ar y bêl, ac yn medru symud mewn i'r pocedi gwahanol yn neud y penderfyniadau cywir. Hyder dag fanna gan Joe Lowe. A chanfod Joe Taylor yn croesiad i'r canol yn cael ei chlirio. Ac oedden ni'n gweld yr amddiffynwr jyst yn bresgamu allan yn gyfforddus ar y bêl ac yn canfod y bas hefyd. Gwych gan Lowe fan hyn. Ti'n bod jyst yn ffigio un ochr a wedyn, fel ti'n gweud, canfod y bas. Ni'n gweld cam dafliad fi'n credu yn y cornel y tro na. Ond gwych gan Lowe, jyst yn camu mewn, a wedyn mae hwnna'n creu y gorlwythiad. Mae'n achosi i chwaraewyr Denmarc i ddod allan. A wrthyn ni gweld y cam dafliad. Na, falle nôl tuag at Stevens a wedyn allan at y bêl, anffodus. Oedd yn safle dda fyna i Gymru, a safle dda fan hyn eto. Luke Harris allan at Owen Beck. Beck yn chwilio am y bas, Harris yno, ergyn isel gan Luke Harris. A Philip Jorgensen yn arbed yn dda. Harris yn canfod y lle yna. Yn y cwrt Cosby a Troma yn mynd i hun. Chwarae gwych gyda gan Gymru. Mewn i Harris ar ei drod chwith. Beck yn ffeindio'r bas, pen lan, cyfforddiad dda, a wedyn just medru just methu cael y bêl i ffwrdd o'r golwr digon ac mewn i'r cornel y rwyd. Ond eto, arwyddion dda fan hyn nawr i Gymru. Wel, dy'r golwr ma ddim yn chwarae i Villarreal yn La Liga am ddim rheswm. Wrth i ni weld William Osula i lawr y dde i Denmarc yma'n hyn. Mae o'n trio gwarchod y bêl rhag Joe Lowe. Y bas yn dod o hyd i un o'i gyd chwaraewyr o, ond yn ôl mae'n mynd. Chwarae amasodol dda iawn fyna gan Osula i fod yn teg. Yn gyntaf yn rhedeg mewn i'r sianel wrth ochr yr amddiffynwyr ac wedyn yn gwarchod y pêl fel ti'n gweud, ond cadw meddiant i Denmarc. A mae'n mynd i fod yn llondwylo i Lowe heno ar amddiffynwyr eraill. Y bas rownd y gornel yn fanna gan Denmarc. Yn cael ei gwastraffu. Patrick Dorgwn teimlo fod o wedi cael ei rwystro wrth geisio mynd ar ei hôl i. Ond cic gol fydd hi i Gymru. Yn y dorf dda yma heno yng Nghas Newydd i wylio Cymru wrthi. Mae'n siŵr fydden nhw'n gobeithio gweld y tîm cartre yn brwydro'r ffordd nôl mewn i'r gêm yma. Fel ti'n gweud, yma rwyddion yn y munud y diwetha wedi bod yn positif iawn. Joel Cotterill mewn hyn yn ei chadwy ar ddir y chwarae. Luke Harris yn ôl at Eli King. Mae'n le gan Joel Cotterill rwan. Charlie Savage isio ergydio. A hwnna ddim yn bell o gwbl gan Charlie Savage. Heibio i'r postyn. Mae'n gic gornel. Mae'n gyffyrddiad gan y golwr Philip Jorgensen i'w harbed hi. Fi'n credu bod hwn yn arbediad gwych. Savage yn iodi. Oedd e syth mewn i'r gornel ac yn bownsio just cyn y golwr. Arbediad gwych, ond ergyd gwych hefyd gan Charlie Savage. Alla fo ddim bod wedi taro honna llawer gwell. Ond unwaith eto'r golwr Philip Jorgensen yn dangos ei ddonia ac yn arbed. Cic gornel yn fan hyn. Owen Beck i'w chymryd hi. At y postyn bella. Hanner i ffwrdd gan Denmarc. Ac yna, Tobias Beck sy'n dal hi fyny. A Chymru yn cael y tafliad. Ti'n bod ni'n weld pan mae'r pwysau'n dod ar chwaraewyr Cymru a maen nhw'n gallu chwarae'r patrymau bach na o gwmpas neu rown Denmarc, mae'r cyfleuon yma yn dod.
A gathon ni gweld efo na eto, oedd ddim lot o gwagle, a wedyn syth pêl allan, a wedyn mae'r gwagle'n dod, a just wedyn angen bach o look falle i'r bêl mewn mewn, ond fel ti'n gweud y golgeid wedyn yn arbennig mor belled. Dwi'n meddwl bod yna gam dafliad arall wedi bod gan Gymru fyna. Oedd i sicr ddim yn edrych yn dafliad wych, a Denmarc wedyn yn cael y meddiant yn ôl. Oliver Probstgard yn chwilio unwaith eto am William Osula, ond hwnna'n rhedeg drwyddo yn garedig i Eddie Beach. Yn dangos i ti faint mor dda mae amddiffyn Cymru yn neud nawr, yn dilyn y rhediadau, ond hefyd yn cael i safleoedd yn cywir fel bod ddim y lle yna i gael, a dim ond y pêl syth sydd ar gol, a wedyn Beach o'na yn clirio lan fel y sweeper keeper fel ma'n gweud. Joe Taylor methu a chadw'r meddiant yn fyna. Ac yn eildio'r tafliad. Felly Denmarc unwaith eto yn adeiladu o'r cefn. Todi Chukwani ar y bêl yn safle'r cefn o'r chwith am y tro. Jyst yn gweld beth mae Cymru medru wneud gyda Taylor a Harris yw cadw'r chwarae lawr un ochr trwy'r canol tro yma. Yn dda gan Harris. A ti'n gweld nhw gyda'r ongle maen nhw'n pwyso arno, medru cadw Denmarc lawr un ochr, le maen nhw'n gallu reoli'r chwarae. A wedyn Denmarc yn medru i newid cyfeiriad y chwarae wedyn i creu'r gwagle. Eddie Beach ar gic hir yn chwilio am Joe Taylor. Taylor ddim yn ennill y frwydr gyntaf, ond Eli King yn gwneud yn dda i ganfod Luke Harris. Yna le gan Gymru lawr y chwith. Owen Beck sydd yno. Yn trio canfod pas, trio canfod bwlch. Ailgylchu yn ôl at Eli King. Joe Lowe allan i'r chwith. Cas da. At Charlie Savage. Denmarc nôl mewn i siap ac yn cael bwlch yna. Cymru'n trio i lawr y dde rwan. Finn Stevens a'r cyffyrddiad braidd yn drwm. Sy'n ildio'r gic rydd. Stevens ddim rhy hapus gyda'r penderfyniad na. Dylaw braidd yn rwydd, o'n i'n teimlo. Mae'n gyffyrddiad trwm dydy, ac yna mae Patrick Dorg yn gweld y cyfle i fynd amdani. Ydy, felly bach mwy rwystredig gyda'i cyffyrddiad gyntaf yna hefyd. Ond yn rhoi'r cyfle wedyn i Dorg i camu mewn ac yn rhoi'r cic rydd bant. Philip Jorgensen yn y gol. Mae wedi gwneud dau arbediad pwysig i'w dîm o'n barod yn y munud a dwytha. I gadw'r sgôr yn gyfartal. Na, i atal. Cymru rhag dod yn gyfartal, os yn ei ddweud. Pas yna i'r canol, yn canfod. Osula sy'n tanio, heibio i'r postyn. Mi oedd ei gefn o at y gol, ond mae'n cael ei ganfod yn rhy hawdd yn y cwrs Cosbyn ac am bas Chukwani. Pas arbennig a wedyn Osula just yn camu met tu ôl i low y tro hynna. Fi'n credu pam gweleth yna nôl bydd e braidd yn siomedig. Cyfle dda iawn fyna i Osula. Mae bron yn llithro wrth iddo gymryd yr ergyn o dydy. Braidd yn sioc fyna, faint o le oedd gyda fe yn y cwrt Cosby. Pêl dda, ond just yn, fel se wedi mynd mewn tu ôl low fyna, braidd yn rwydd. Bwysig bod low yn cadw Osula i'w flan bob tro. Jorgensen ar bas hir i lawr y dde, chwilio am Tobias Beck. Tafled fydd hi i Denmarc. Oliver Sorensen sy'n derbyn y tafled yn ôl. A thacl nerthol yn ildio. Cic rydd, mae'na garden melyn i Owen Beck yma'n hyn. Mae'n mynd mewn am y bêl, ond mae bosib chydig yn rhin nerthol. A'r dyfarnwr Jose Munuera ddim yn hapus efo hynny. Mae o'n gic rydd a cherdyn melyn. Sicr oedd e'n nerthol.
Dwi'n meddwl bod wedi ennill y bêl, ond dwi'n credu jyst o ran fel mae wedi neidio mewn i beth mae'r dyfarnwr wedi gweld fyna. Ond, bach o'r bêl, ond digon o chwaraewr hefyd fyna. Wel, dim ond newydd ddychwelyd o waharddiad. Mae Owen Beck, nath o ddim chwarae yn erbyn Gwlad yr Ia oherwydd hynny, felly cerdyn melyn unwaith eto iddo fo yn yr ymgyrch yma. Mae'n sicr yn chwarae 100% pan mae gyda'r Crys Coch na arno. Gicrydd i'r canol yma, peniad, gadarn, ond yn syth tuag at Eddie Beach. Peniad rhydd gan Oliver Profstgard, yr amddiffynwr canol. Eto cyfle fyna, Low ddim yn hapus, teimlo bod ei gris yn cael ei tynnu gan yr amddiffynwr fyna tro na fi'n credu. Ond fydd angen fod yn ofalus am y Denmarc yn ymosod eto fan hyn. Cottrell yn adennill y bêl i Gymru. Beck, dan bwysa. Gofod gosod hi i Matt Baker i'w chlirio. Syth ar ôl nawr ni'n gweld Joe Low yn mynd at y llimanwr yn cwyno i teimlo bod e'n cael ei tynnu. A wedyn eto, mae holl bwysig jyst aros. Touch tight fel ma'n gweud, fod yn tyn yn y cwrt cosbi na. Sicrhau bod ddim yr peniadau rhydd na'n dod. Mi nath Profstgard sgorio yn erbyn Cymru yn y gêm agoriadol na o'r ymgyrch. A bron iddo fo wneud yr un peth eto fyna. Pas i lawr y chwith, Joe Low. Bron a gweld William Osula yn sleifio fewn o'i flaen o. I'w chipio hi. Yn ôl gan Low at Eddie Beach. Beach yn chwilio am y bas i Owen Beck. Charlie Savage yn gofod rhoi honna allan am dafliad. Osula yn edrych yn gyflym yn ydy. Mae'n edrych yn rhedeg yn y Chanel na. Ond eto Low yn darllen y bêl yn dda fyna. Bwysa fan hyn gan Owen Beck, ond Denmarc yn cadw'r meddiant. Llai na 10 munud i fynd o'r hanner cynta o ran yr amser arferol. Mae hwnna'n bas hyfryd allan i'r dde tuag at Tobias Beck. Cyfle fan hyn i Beck ar gydio, ac Owen Beck amddiffynwr Cymru yn y ffordd. Nath Owen Beck yn arbennig fyna i fod yn teg, achos oedd bron o fod yn y cwrt cosbi fyna, un yn erbyn un. Ond nath mor dda i cael y bloc mewn. Pas ymlaen gan Dorgu, allan gan Chukwuani. I Kvistgarden, mae nôl i Chukwuani ar y chwith, croesiad. Yn cael ei rwystro, ac yn cael ei chlirio wedyn gan Finn Stevens. Ond Denmarc, unwaith eto'n cael cyfle. Mae ergyd oedd hwnna gan Mathias Kvistgarden. Dwi'n siŵr be oedd o'n trio wneud o bellter yna. Digon o hyder dy fe i fod yn teg. Ond dda i Gymru os o'n yn cymeryd y gydion o fyna. Bod fydd Cymru'n weddol hapus fyna. Lucas Hay allan at Sorensen. Osula yn ei gosod hi. Sorensen yn lledu. Chukwuani hefyd isio ergydio o di allan i'r cwrt gosbi. Mae yn ennill cic gornel. Honna yn adlamu oddi ar un o'n amddiffynwyr Cymru. A chyfle i Denmarc gadw'r pwysau ymlaen. Nath y bloc dod mlaen fyna, nes fi'n bwysig, os mae'r cyfleon yma'n dod tu allan i'r cwrt cosbi a maen nhw'n edrych i ergydio bod pwysau'n dod ar y bêl, felly bod nhw ddim yn cael amser i cymeryd y cyfle. Ond pwysau dda, ond eto ni'n gweld bach o trwbl yn y cwrt cosbi fan hyn, a'r dyfarnwr nawr yn cael gair gyda chwaraewyr. Eli King sy'n protestio'n fan hyn. Yn dweud bod o'n cael ei wthio, dwi'n meddwl. Gic gornel yn dod i mewn. A Beach yn gorfod pwnio hwnna ar y postyn y gosa. Ti'n gweld fel nhw wedi ennill i lan fyna bod hwn yn mynd o dan yr trawst syth at Beach.
A fydd rai fe fod yn effro. Nath e'n dda fyna i dyrnu. Yn ôl i'r canol, mae'n dyrnu hi unwaith eto. Allan yn bellach y tro yma. Di ddim i ffwrdd yn llwyr. Cyfle i Tobias Beck. Drio canfod lle i groesi lawr y dde. Mae'n rhedeg allan o le. Ac mi fydd hi'n gic gol. Amddiffyn dda fyna. Mae'n holl bwysig gyda'r ail bêl. Canolbwyntio'r ail bêl. Gylwn ni Cymru yn sgori yn erbyn Gwlad y Iawr ail bêl o'r cip cornel nos Iau. A nathon nhw'n dda fyna i dod allan yn marcio pawb yn canolbwyntio, ond hefyd cael pwysau ar y bêl. Felly amddiffyn dda fyna a chwarae dda wedi gan Beach yn y gol. Owen Bevan allan at Finn Stevens. Finn Stevens i draeth Joe Taylor. Y pwysau gan Dorgw yn golygu bod y meddiant wedi ildio. Osula. Yn teimlo fod o'n cael ei wthio. Dim siawns medda'r dyfarnwr. Mae yna bas ymlaen i Joe Taylor. Sydd i mewn i'r Cwrt Cosby. Taylor yn mynd i hun. Ac arbediad arall. Campus gan Philip Jorgensen. Yn y gol i Denmarc i atal Cymru. Wel, am arbediad yw hwnna. Taylor popeth yn iawn ar draws y golwr. Pêl dda eto gan Low. Oedd ei weld bach yn cam sefyll, ond Taylor yn cam i mewn. Cymerid i amser a wedyn yn ergydio tuag at y cornel a arbediad gwych yn anffodus i Gymru. Wel, ie, da ni gweld yn fyna. Mae Joe Taylor yn rhoi ddwylo yn yr awyr. Mae'n meddwl bod y bas wedi dod yn rhy hwyr. Mae'n edrych at y llifanwr. Na, dos am llifan i fyny, felly mae'n cario ymlaen. Gic gornel rwan wedi cael ei chymryd yn fyr. Ac mi gawn nhw gyfle unwaith eto. Ie, wel, oedd ei weld, wrthyn ni ail edrych yna fe, bod y syth mewn i'r cornel. Felly arbediad gwych, ond oedd ei weld bach yn cam sefyll. A oedd un o Taylor fi'n credu'n teimlo bod yn cam sefyll. Joel Cotterill ar gic gornel unwaith eto. I'r postyn agosau yna, mae'n cael ei fflicio ymlaen. Ac mae'na drosedd. A che crydd i Denmarc. Ond unwaith eto, bygythiad gan Gymru. Y peniad ar y postyn agosau, ond mae'na drosedd yn erbyn Joe Taylor, medda'r dyfarnwr. Ydy o'n rhoi gormod o bwysau anheg ar y golwr. Bant o Kevin Luke Harris eto fi'n credu, felly bod yn gweithio ar hwnna. Peniad ymlaen. Allan gan Profsgard. Chymru'n hapus i gymryd y tafliad ar yr ystlys agosau yma. Finn Stevens yn ei gadael hi i Owen Bevan. Owen Bevan, tuag at Taylor yn y Cwrt Cosby. Finn Stevens ddim yn cysylltu'n iawn efo'r croesiad. Ac yn gwastraffu'r cyfle yna. Ie, bach yn gwastraffus fyna. Taylor yn neud yn dda fyna i edrych ar ôl y bêl, a wedyn yn gosod i Stevens, jyst cael pwyllt o tymor bach fyna, jyst cael bach well ansawdd ar y croesiad oedd angen fyna, tuag at y postyn pella. Cymru lan y ca nawr yn pwyso. Joe Taylor sy'n brysio y golwr Philip Jorgensen. Joe Low yn ennill y peniad, ond yn ildio yr tafliad ar yr ystlys bella. Mae'r frwydr yna rhwng Joe Low a William Osula yn holl bwysig hyn yma. Mae'r ddau yn nhw'n brwydro unwaith eto. A Low sy'n ennill y gicrydd tro yma. Ie, da gan Low, troi blaen fyna. Gweld y cyfle i cam i mewn a syth mewn. A fel ti'n gweud, ie, prawf enfawr iddo fe hyn o, ond prawf enfawr hefyd i Osula. Da gan Low fyna. Owen Bevan, tuag at Joe Taylor. Joe Low yn chwarae fyny'r cae, ond y ddau dîm dal yn trio cael gafel ar y meddiant. Low yn gorfod dod ar draws ac yn dangos ei gryfder. Mae'n ildio'r gic gornel, ond o leia yn rhoi stop ar yr ymosodiad am y tro. Ie, ti'n iawn. Oedd hwnna i weld beth oedd yn cwmpo i'r chwaraewr Denmarc, ond ie, Low, credu'n cael ei drod i'r bêl. Allan am gic cornel. Eto angen
amddiffyn yn dda fan hyn nawr, just cyn hanner amser. David Crws allan i gymryd y gic gornel. Teg at y poster y gosa fe'n mynd, mae'r peniad dal yna, ddim i ffwrdd gan Gymru. Yn y diwedd Owen Bevan yn chwarae hi fyny'r cae, ond y peniad na ar y poster y gosa yn creu pob math o broblemau yn y canol i Gymru. Chukwuani, unwaith eto ar y bêl, ac yna tacl nerthol gan Owen Bevan i watal o. Denmarc, unwaith eto ar y bêl yn y cefn. Lucas Hay yn ôl at Christensen. Chukwuani ar y chwith rwan. Yn gofyn am y rhediad gan William Osula. A honna'n rhedeg drwyddo i Eddie Beach. Oedd yna i weld yn cyfle eto'r cic gornel. Nawn ni gweld eto fan hyn. Ma'n iddi allan at y postyn gynta. A wedyn Bevan, fi'n credu ar y postyn pella, ddim quite yn siŵr beth i'n neud, ond cael i ben at y bêl, ffodus i Gymru. Dal yn dim ond i. Chukwuani ar bas yn chwilio am Dorgu. Dorgu yn ei chadw hi ar dir y chwarae. Yn ôl at Christ Garden mae'n mynd. Mae'n a le fan hyn i David Crws. A'r ergyn yn dod mewn gan Chukwuani. Mae dal yno i Tobias Beck. Denmarc yn trio cael un cyfle arall i ergydio ar ddiwedd yr hanner yma. Munud o amser ychwanegol sydd ganddo ni fan hyn ar ddiwedd yr hanner cynta. Tobias Beck yn ôl at Crws yng nghanol cae. Denmarc yn trio eto i lawr y chwith. Patrick Dorgu yn ôl at Tochi Chukwuani sy'n gweld yr hediad. Olivia Sorensen yn llwyddo i gadw'r meddiant. Sorensen i lawr y chwith. Eisiau cymryd tafled yn sydyn, tra bod na ddal amser, a dos na ddim. Mae'r dyfarnwr Jose Munuera yn chwythu am hanner amser. A Tobias Beck yn gadael y cae fyna ar ôl rhoi Denmarc ar y blaen yn y 5 munud cynta. Cymru wedi iltio'n gynnar, ond wedyn wedi brwydro i ffordd yn ôl i mewn i'r gêm yma. Wedi cael y cyfleoedd. A golwr yr ymwelwyr Philip Jorgensen wedi gwneud sawl arbediad i gadw mantais i dîm ar yr egwyl. Cymru dim, Denmarc 1. Dwch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner. To boost playing opportunities in the area, particularly for girls and young women. The investment in Ferndale takes the total CFF investment in Fit for Future facilities to over £9 million in just 12 months, thanks to support of UK Government and Sport Wales. Take a look at this, BT. Yeah, it's really special for me personally because I went to school here in Ferndale Comprehensive. It was a comprehensive school back in my day, so it's really special. I used to have my PE lessons on this pitch, albeit it wasn't the quality that we've got here today, but it was no question hard, astroturf pitch, more suited for hockey, I'd say, with football. So really nice and a great investment. Absolutely, it's a game changer for the Rhondda Celtaf, for football in the area, and there's lots of team boys and girls who are going to benefit from having this facility. Well, it's an absolute pleasure to be here today and to see a community absolutely thriving by having a facility right in the heart of Burlington investing in. I think we've been investing 170k today, but it also, I think, it marks 12 months of the TFF and the impact that we've had, which has been huge. We've invested over £9.2 million, 4 million of which has come from the FAW attached to qualification last year. And we're extremely optimistic about what the future holds and the investment that we will continue to make in fit for purpose facilities. Well, as chair of the trustees, it's an absolute pleasure to work with the team. They work really hard and they're really sound decisions that not only going to impact the girls football but the wider community, addressing needs
and inequalities, and I think we're really starting to make significant change in the world as well. We want more girls playing football, we want more young boys playing football, so to do that we have to pull together to get the funding, to be able to put facilities like this, the changing facility games, we've never let that in my day, there's no water cameras, and there wasn't really a pleasant experience, and we want us to show them changing, so that's a game changer. Grass pitches can only have so many teams on it, so by having this now you can have as many teams as you want through the day. And I'm really understood to the teachers about, even the school hour they're coming up and using it in the afternoon. And then they've got the programme through the evening, right up until 9 o'clock. So it's brilliant. And the more kids we have keeping active, not just for physical but for mental health. Goal for Denmarc, number 7, Tobias. On social media. Football in Wales has never been easier to follow than now. The Cymru football app helps you to follow, track and support your favourite teams, leagues and players all in one place. The app's features include live match updates and alerts, so you never miss a goal or a game. The inbuilt map feature also allows you to know every fixture happening in Wales over a selected day. Goal for Denmarc, number 7, Tobias. Goal for Denmarc, number 7, Tobias back.
Ro croeso nôl i tîm ni, Cymru! As he's welcome back our visitors, Denmarc. Triple substitution for Cymru. Gael y cael i'n ffil rhywun ar 10. Joe Taylor, ag i lefe yn y place. 22, Christopher Popoff. Hefyd y gael y cael i saith. O, croeso nôl i'r ail hanner yn fan hyn. Yn Rodney Parade, mae yna eilyddion i Gymru. Chris Popoff, Ollie Hammond. Ag i lefe this place. Retake number 10, Ruben Colwell. A Ruben Colwell. 3 eilydd gan Gymru ar yr egwyl. Ruben Colwell ymlaen yn lle Joel Cotterill. Eli King wedi gwneud lle ar gyfer Ollie Hammond yng nghanol y cae. A yn yr ymosod, Chris Popoff ymlaen yn lle Joe Taylor. 3 newydd felly i Gymru. Dylan, be allwn ni ddisgwyl yn fan hyn? 3 newydd, mae'n amlwg bod Matty Jones yn trio gwneud pwynt yn fan hyn ar yr egwyl. Ie, mae wedi gwneud penderfyniadau yn yr amser. 3 ohonyn nhw mlaen nawr i medru wneud gwahaniaeth i Gymru. A gawn ni weld, a ni'n cael cyfle gynnar fan hyn nawr. Colwell ar y bêl. Colwell wedi wario bob gêm o'r belled i'r tîm dan ni'n ar hugen. Sgorio digon o goliau, a mae digon o profiad gyda fe i wneud gwahaniaeth fan hyn heno. Wel, mi sgorydd o ddwy yn erbyn Denmarc yn gynharach yn yr ymgyrch. Mae gic o'r smotyn gan Ruben Colwell. Syndod o bosib nad oedd o'n dechrau'r gêm yma. Ie, braidd, ti'n bod yn amlwg fe sydd gyda'r profiad gyda'r tîm gyntaf yn y garfan yma. Felly o disgwyliadau felly bod e'n dechrau. Ond eto, mae'r tîm reoli yn wedi bod yn gwneud penderfyniadau dda trwy gydol yr ymgyrch yma, felly dyma cynllun o ran egni Colwell yn wario gwmys o gemau mewn cyfnod byr, a nawr mae cyfle gyda fe yn yr ail hanner fan hyn i wneud gwahaniaeth. Wel, cyfle cynnar yn fan hyn i roi'r bêl yn y cwrt Cosby. Luke Harris ar gic rydd, mae'n un ddofn i'r postyn bella ac yn gorfod cael ei ffenio allan gan Lucas Hay am gic gornel. Y gythiad gan Gymru ar ddechrau'r ail hanner yma. Hwna yn bêl beryglus i mewn i'r canol. Ac mi fydd Luke Harris yn cymryd y gic gornel hefyd. I'r canol o'i mynd. Penniad allan ar y postyn agosa. Ddim i ffwrdd eto. Gleiriad yn y diwedd gan Oliver Sorensen. Cyffyrddiad William O'Sulan yn da. Ond tackle Finn Stevens yn adennill y meddiant. Ac yn anffodus, penniad Ruben Colwell. Ddim yn canfod Joe Lowe. Oedd yng nghanol y cae ar y pryd. Symudiad gwych, rwan i lawr y chwith. Patrick Dorgu. Yn croesi. Hwna'n cael ei rwystro'n wych gan Owen Bevan. Ie, gwych gan Bevan fyna. A nawr pêl syth i Popoff i medru rydych ar ôl. Yn anffodus ddim yn cadw fe fewn. Ie, Chris Popoff. Oedd ymlaen fel eilydd yn erbyn Gwlad yr Ia. Mae o'n cael mwy nag ychydig funudau. Heno ma'n erbyn Denmarc, hanner cyfai drio neu gwahaniaeth
Yn erbyn Gwladr Iam i ddoth ymlaen yn dilyn y cerdyn coch na Josh Thomas, ond gyda 10 dyn ar y cae, oedd na ddim llawer o waith ymosodol iddo fo i wneud heno. Yn sicr, mae yna fwy o bwyslais ar drio gwneud gwahaniaeth. Colwell yna dennill y bêl ac yna ni cholli hi. A Dorgw yn clirio i lawr yr ystlys. Cymru ni hennill i nôl, Charlie Savage yn chwilio am opsiynau. Owen Beck sydd efo fo ar y chwith. Beck yn gweld y gwagle, ond neb mewn crys coch, felly yn ôl mae'n mynd. Yr eilydd, Ollie Hammond. A'r bas yna ddim yr ora gan Hammond. Oedd o'n meddwl bod Owen Bevan wedi parhau ar hediad. Ie, nath e cymeryd safle gwych yn dyfe fyna, jyst i fod ar gael, ond yn anffodus. Pas llac sydd allan, ond ie, o leia yn trio mynd ar y bêl ac yn lledu'r chwarae o un ochr i'r llall. Eddie Beach a'r bas hir yn chwilio am Luke Harris. Peniad yn disgyn yn garedig i Popov. A'r bas at Harris. Yn ildi'r meddiant Denmarc efo hi. Lucas Hay ar peniad. Ac yn ôl yn saff teg at Thomas Christensen yn y cefn. Hrofsgad, y capten, allan at Dorgw. Chukwuani ar y bêl. Crws yn ôl i Hrofsgad. Pasio da gan Denmarc yn fan hyn. Allan at Christgarden. A Christgarden yn colli'r bêl. Cyfle i Gymru wrth ymosod Chris Popov. Dwi'n yn siŵr lle oedd y bas yna wedi fwriadu teg at Charlie Savage, ond iltio'r meddiant ma Popov. Ie, jyst angen i Popov i canolbwyntio fan hyn tyma bach nawr i medru cadw meddiant i Gymru, jyst i ddod yno. Angen bod yn amyneddgar ar y bêl. Oedd e mewn safle dda i Gymru fyna, ond jyst yn disgwyl am cefnogaeth oedd angen iddo fyna. Sgoriwr Tobias Beck yn croesi i lawr y dde yna. Allwch chi ddim cweit ddisgyn i William Osula. Ond gwaith da gan Tobias Beck. A Denmarc yn cael y tafliad ar yr ystlys bella yna. Ar draws yr amddiffyn mae'n mynd. Lucas Hay, lawr y canol, ond yn colli'r bêl. Owen Beck yn gweld rhediad Chris Popov. Pas dda at Popov sy'n cyrraedd yno ac yn chwilio am gymorth Reuben Colwell. Colwell yn croesi'n isel ac yn ennill cic gornel. Ie, lot gwell gan Popov tro na sy'n bod nath e cael wneud rediad arbennig allan i'r dde a wedyn cadw'r meddiant na holl bwysig. Disgwyl y cymorth a wedyn ffeindio'r pas. Owen Beck allan i gymryd hon. A'r amddiffynwyr mawr wedi dod fyny. Reit i'r canol, mae'n cael ei ffynio i ffwrdd gan Philip Jorgensen y golwr. Tobias Beck i Denmarc. Mae'r bas yna yn canfod Oliver Sorensen. Ond Reuben Colwell yn gwneud gwaith amddiffynol gwych i adennill y meddiant i Gymru. Mor dda gan Colwell fyna. Gweithio nôl at gyfer y tîm a'n ennill y gwbl nôl a wedyn cadw'r meddiant yn syml. Charlie Savage at Matt Baker. Yn ôl i Joe Lowe. Lowe yn ystyried y bas hir. Mae yn mynd lawr teg at Chris Popov rwan, ond hwnna'n cael ei hadennill gan Hrofsgad. Ie, bod yn teg dim lot o cyfle fyna i Popov. Angen edrych mewn i trad neu tu ôl i'r amddiffyn. Oedd hwnna dim lot o cyfle iddo fyna. Christensen yn camu allan. Yn ei gosod hi Lucas Hay. Hrofsgad
Rwan yn setlo pethau I Denmarc. Patrick Dorgu yn ôl i'r canol. Chukwanin I gosod hi'n ôl ac yna'r bas letraws na gan Profstgard yn un hyfryd sy'n canfod Tobias Beck. Denmarc yn lledu'r chwarae ac yn mynd I lawr y chwith wedyn. Ymestyn Cymru ma nhw ac mae'n le I Patrick Dorgu groesi dros ben Eddie Beach mae'n mynd ac mae rhaid I honna cael ei ffenni allan gan Matt Baker. Baker yn y lle iawn. So, croesiad yn dod mewn fyna. Beach ddim quite yn darllen yn gywir ond yn ffodus iddo fe. Baker fi'n credu oedd yna just I sicrhau bod Beck ddim yn cael tap-in ar y posto pellach. Mi gafodd ei chwipio mewn gan Patrick Dorgu ynddo. Yn eto ni'n gweld y dau yn erbyn un yn cael ei creu yn erbyn ôl asgellwyr Cymru fyna. Dorgu yn creu hwnna wrth I fe mynd heibio yr ymosodwr. Gic gornel I mewn i'r postyn agosau na. Mae'n adlamu heibio'r postyn. Oedd hwnna ddim yn bell o gwbl gan Thomas Christensen. Ar yr olwg gyntaf I bron yn edrych oedd bod I wedi mynd mewn. Mae'n taro rhwyd ochr. Credu Low just yn neud digon I roi fe bant fyna. Ond eto'r cornel i'r postyn gyntaf na yn edrych yn beryglus. Colwell. Yn gosod I Hammond, ond yn anffodus I Hammond. Yn colli'r meddiant, mae'n adennill I. Ruben Colwell. Heibio un, heibio'r llall. Mae'n cael ei amgylchynu. Ac yn cael y gigrydd. Oedd y Profstgard yn ildio hwnna. Sgiliau arbennig fan hyn gan Colwell. Just yn tynnu'r bel un ochr a wedyn trio I gwmpas. A dyben y cael yr cigrydd fyna I Gymru. Just yn barod, ti'n bod Colwell yn amlwg. Mae eisiau ni gael fe ar y bel. Fe, Luke Harris, y chwaraewyr yma yn y pocedi. Nhw sydd yn mynd I creu'r problemau yma I Denmarc. Felly holl bwysig bod Cymru yn medru sicrhau bod Harris a Colwell yn cael gymaint o bel mewn safleoedd ymosodol a sy'n bosib. Charlie Savage yn fanna yng nghanol y cae I Gymru ac mae dad o'n fanna. Robbie Savage yn wyneb cyfarwydd wrth gwrs I lawer o gefnogwyr Cymru. Dwi'n siŵr bydd e'n prowd iawn I weld y datblygiad o'i mab Charlie wedi gwneud mor dda. Dim just yn unig dros tîm un a Rhigan Cymru. Yn amlwg y tîm gyntaf Cymru ond hefyd gyda'i glwb Reading yn ddiweddar. Savage wedi ennill I gap cyntaf dros Gymru fis diwetha yn y gêm gyfeillgar yn erbyn Gibraltar yn Wrexham. Ac wrth gwrs cysylltiad teuluol na efo'r ardal yn gwneud hynny'n arbennig iawn dwi'n siŵr I deulu'r Savages. Joe Lone fan hyn yn brasgamu unwaith eto. Allan o'r amddiffyn. Gwaith gwych eto gan yr amddiffynwr. A'r fantais yn cael ei chwarae. Gicrydd yn cael ei rhoi yn y diwedd gan Jose Munuera. Low eto. Ni'n gweld yn mynd ar y rhediadau yma, camu mewn. A wedyn pwysig, beth ti'n gweld yw wedyn codi ben yn wylio am y bas. Nw'n fath pwysig nad o'r anno, mae'n mynd yn braidd yn beryglus os mae'n codi meddiant, yn y tro na cic rif. Yn ôl at Eddie Beach, y golwr, sydd dan bwysa. Allan gan Owen Bevan, Ethan Stevens ac Ollie Hammond. Ar y cynnig cyntaf chwarae'r bas na'n chwilio am Popov. Mae'n oddi ar ysgwydd Popov, just yn rhyr ymys. Ond y syniad yn un da ganddo fo I drio sleifio rownd y gornel. Mae'n amlwg yn barod fan hyn bod Popov llawn redeg gyda ni am yr ail hanner. A falle Hammond yn sylweddoli hwnna ac yn medru edrych am y bêl syth na o rownd y cornel dros amddiffyn Denmarc a medru cael Popov I mewn. Pwysau gan Gymru lan y ca nawr a ni'n gweld Denmarc o fforwad bach mwy hir a roi'r meddiant nôl I Gymru. Felly holl bwysig bod ni'n trio cadw'r pwysau yna ymlaen I sicrhau bod gymaint o meddiant yn dasu a ni'n gallu am hanner yma I medru trawn dod nôl mewn i'r gêm yma. Wel, y pwysau yma ar ymddiffyn Cymru.
Yn gyfodi'r bas yn ôl at Eddie Beach. Beach yn gweld yr opsiwn, ond ddim cweit yn canfod Matt Baker. Mi fydd na dafliad fodd bynnag i Gymru. Owen Beck i Charlie Savage. Baker yn gwneud yn dda. I ymestyn y chwarae at Beach y golwr. Cymru lawr y dde rwan efo Colwell. Ond Colwell yn iltio'r tafliad. Yn anffodus nath nhw'n dda fyna o'r kick gol i cael y bêl allan. Yn gyntaf i'r chwith a wedyn nôl allan i'r dde. A tra medru cael Colwell mewn bach o gwagle i fe cael bach o meddiant i Gymru lan y ca. Anffodus gan Matt Baker oedd wedi cipio'r bêl. Mae'n brwydro unwaith eto i drio gael y meddiant yn ôl. Luke Harris yn rhoi pwysau ar y golwr sy'n chwarae hyn hir. Ond y meddiant yn disgyn yn garedig i Sorensen. Sorensen yn iltio'r bêl. Rhywun Colwell yng nghanol cae rwan i Gymru. Low ar bas, dreifgar. Harris allan i Finn Stevens. A Chymru yn trio roi chydig bach mwy o bwysau. Y bas yna ddim yn ddigon nerthol gan Charlie Savage, ond Cymru yn cael dihangfa. Oli Hammond ar y bêl rwan yn y cylch canol. Eto'n lledu chwilio am Finn Stevens. Peniad Patrick Dorgu allan. Oli Hammond yn fan hyn yn cael ei daclo gan Dorgu. A chyfle rwan Da gan Colwell fyna eto. I Chocoani, mae'n ag e crydd. Dorgu sydd wedi aros lawr. Mae'r perygl i Gymru pan mae'r chwaraewyr canol ca yna yn ymuno mewn gyda'r ymosodiadau yw os mae'r pêl yn cael ei trosglwyddo, mae yna gwagle wedyn i Denmarc i wrth ymosod. Felly'n gwelwn ni fyna tro na gyda Hammond yn camu mewn nath yn dda yn gyntaf, ond wedyn wrth i fe golli'r bêl yn amlwg dwi allan o safle i fod yn teg i Colwell nath yn dda fyna i ennill y bêl nôl. Ond cic rydd y tro gyntaf. Wel, Patrick Dorgu yn gadael y cae am y tro. A dylosib yn gadael y cae. Yn gyfan gwbl. So just diod bach fydd o'n ôl. Ie, mae wedi edrych yn mor cadarn yn y cefn i Denmarc o'r chwith fyna. A hefyd mor cyffwrddus ar y bêl ac yn edrych i ymosod pan mae'n cael y cyfle. Ie, mae'n sicr wedi bod yn fygythiad. Ond tafled fydd hon i Gymru. Patrick Dorgu wedi dychwelyd i'r cae. Yn amddiffyn Denmarc. Oli Hammond yn gwneud yn dda i gipio honna. A bêl allan at Finn Stevens ar y dde. Croesiad Stevens yn un dda. Peniad ddim i ffwrdd. Mae disgyn i Charlie Savage ac ergyd gan Charlie Savage. Yn un ddigon hawdd i Philip Jorgensen, ond gwaith da gan o'i droi a creu'r lle i'w tharo hi. Croesiad arbennig gan Stevens, a wedyn hwn yn cwmpo i Savage. Cyfroddiad da i gyntaf, a wedyn just ddim quite yn cael digon ar y bêl i achosi problem i Jorgensen. Ond mi oedd Owen Beck efo fo yn y Cwrt Cosby o bosib yn opsiwn, ond Savage wedi taro ergyd dda yn yr hanner cyntaf yna ac yn siŵr o fod yn ddigon hyderus o roi cynnig arall arni. Ie, ddim bai am fe am cael go fyna, oedd digon agos i'r gol, ti'n bod just cyffyrddiad bach well ar y bêl fyna, with digon o chance i hwnna mynd mewn. Llinell amddiffyn Cymru uwch lan y ca nawr. Tobias Beck ar y dde i Denmarc. Lucas Hay yn ôl i'r amddiffyn. Hay yn ôl rwan i Jorgensen. Hay ar cyffyrddiad Blair yn iltio tafliad. Mae'n sicr bod Cymru angen rhoi pwysau ar chwaraewr na yn amddiffyn. Roedd bêl mas gwbl o weithiau nawr. A Beck uchel lan y ca nawr yn yr anner yma yn gallu yn y fod i Cymru roi'r pwysau na ymlaen.
Oedden ni sôn am Lucas Hay yn fyna, y cefnwr dde. Mi oedd o'n un o ddau chwaraewr gafodd gerdyn coch yn erbyn Cymru yn y gêm agoriadol rhwng y ddau dîm yn yr ymgyrch yma. Am lawio'r bêl ar y linell. Dwi'n siŵr y bydda Cymru yn gwerthfawrogi cyfle tebyg am gico'r smotyn heno yma. Am bas yw hwnna. Digon o le gan Luke Harris yn fan hyn. Reuben Colwell yn asesu'r opsiynau. Allan mae'n mynd at Finn Stevens sy'n gweld rhediad Ollie Hammond lawr y dde. Hammond yn croesi i'r postyn pell yna. Allan gan Lucas Hay. Matt Baker yn adennill y meddiant. Charlie Savage at Reuben Colwell. Colwell methu ar cael y bêl o dan ei draed, ond Cymru'n ailgylchu'r meddiant o'r cefn. Owen Bevan ar bas tuag at Chris Popov. Popov yn brwydro ac yn ildio'r gic gol yn y diwedd. Ie, braidd yn anffodus fyna. Ond ni'n gweld yn barod nawr, ti'n bod gyda'r newidiadau nath i wneud. Hammond lot mwy lan y ca, medru i ymuno mewn gyda'r mosiadau. Beck nawr, ni'n gweld roi pwysau ymlaen. Ond dyma'r problem wedyn wrth i nhw fod lan y ca, yr wrth ymosod yma. Oliver Sorensen ydy hwn ar y bêl, allan at Tobias Beck. Beck yn erbyn Matt Baker. Gweld rhediad Sorensen mae o, sydd yn y Cwrt Cosby. Sorensen yn ôl. At Cruz. A Beck yn croesi. Joe Low ar peniad. A hwnna'n cael ei gosod yn daclus yn y diwedd. Chris Popov yn trio dal hi fyny ac yn ennill y gicrydd. Gwych gan Popov. Eisiau chymryd yn sydyn. Ond dim cyflen fyna iddo fo. Charlie Savage sydd rwan. Cyfforddio'r gwych fyna. Cael pethau fynd unwaith eto. Reuben Colwell lle i droi ganddo fo. Mae o'n gofyn am opsiynau, gofyn am symudiad. Savage yn ôl i Joe Low. Low yn ddigon hyderus pan mae o ar y bêl. Osbo'n gweld cyfle i drio camu ymlaen efo hi, ond yn ôl at Eddie Beach mae'n mynd am y tro. Owen Bevan dan bwysau. Yn ei chwarae nôl unwaith eto. A Beach tuag at Luke Harris, peniad gadarn gan Thomas Christensen. Mae disgyn i Tobias Beck. Cyfle Denmarc i lawr y chwith. A gwaith dan amddiffynol gan Owen Bevan yn sefyll i dir. Mae'n ildio'r gic gornel, ond dim mwy na hynny. Mae hyd yn peryglis i Gymru. Pan ti'n chwarae bêl mewn i rywun fel Luke Harris yn yr awyr, mae'n hyd mynd i fod anodd i fe gyda'r amddiffynwyr enfawr yma o'i gwmpas. Mae'n well mewn i drad fel nathon ni gweld 5 munud yn ôl. Da ni'n gweld Oliver Sorensen yn gadael y maes yn fan hyn. Ac Oscar Fraulo sy'n ymlaen yn ei le fo. Kick gornel felly i Denmarc. Mae'n mewn i'r postyn agosa. Peniad cadarn gan Owen Bevan. Wel, na'r ffordd i amddiffyn yr postyn gyntaf yna. A peniad arbennig fyna gan Bevan. Jorgensen yn cymryd i amser. Dim bris gan golwr Denmarc. Rwan mae yna bwysau arno fo gan Luke Harris. Cymru'n gweld cyfle. Yn fan hyn i drio adennill y meddiant. Maen nhw'n gwneud. Gwaith da gan Owen Bevan i ennill y gicrydd. Ac unwaith eto, da ni'n gweld nhw'n bod yn amyneddgar ac yn aros am y cyfle i roi'r pwysau ar amddiffyn Denmarc. Ond ildio'r meddiant maen nhw. Yn fan hyn. Christ Garden. Yn erbyn Hammond lawr y chwith na. A Hammond yn trio osgoi ildio cic gornel, ond llwyddo. Hammond yn dda fyna.
Chris Garden, mae Cymru wedi ben y cadw fe'n dawel mor belled. Gobeithio bod fi'n gweud na ddim yn achosi unrhyw beth i newid, ond nath ei cael gêm arbennig. Un arall sydd wedi bod weddol dawel hyd yma di William Osula, yr ymosodwr sy'n chwarae i Sheffield United. O Joe Lowe hyd yma wedi cadw llygad barcud arno fo a di gwneud ei waith yn amddiffynol. Y bel i mewn i'r canol. Ag ergyd o bellter gan Tobias Beck, ond wedi sgorio unwaith. Mae ganddo fo'r hyder yn amlwg, ond oedd hi wastad yn mynd i gymryd rhywbeth arbennig i sgorio o fanna. Ie, fi'n credu un yn bob gyrfa o fanna, sy'n ni'n gweud, ond y polisi Gymru ddim hynno. Lle ges di dy un gol fel na o dyrfa di. Wel, nawr ni aros i glwad, achos mi oedd Owen Beck i mewn yn y cwrt Cosby fanna i Gymru. Ddim yn disgyn yn garedig iddo, mae dal yn o'i Harris. Luke Harris yn y cwrt Cosby, mae mewn i'r canol, a'r bast yn cweit sy'n disgyn i Owen Beck, ond ma'n gic gornel i Gymru. Gwaith gwych gan Luke Harris. Ie, gwaith gwych. Ni wedi bod yn gweud bod angen i ni ffeindio Harris yn y pocedi yma. Dyma ni, na beth mae'n gallu creu. Mae'r trad arbennig yn y fe yn y cwrt Cosby fyna, jyst methu ffeindio'r pas olaf, ond cyfle eto fan hyn nawr o'r cic gornel. Harris ar gic gornel i'r post yn y gosa. Mae dal yno. Ac yna Harris yn neidio mewn am y peniad ac yn ildio cic rydd. Credu oedd cam sefyll cyn hynny, ond ie, roedd yn hwyr hefyd fyna gan Harris. Troi Kevin hefyd. Neidio mewn ar David Cruz, sydd yn ôl ar ei draed. Ie'r gol unwaith mewn gyrfa na, Dylan. Ti'n gallu meddwl am bain o dyn di? Dim un o mor bell na mas yna. Nes i sgorio falle rhoi goliau bwysig, sy'n ni'n gweud, ond popeth yn y cwrt Cosby. Ond yw hyd yn sgorio yn erbyn y Seintiau Newydd, so na i roi hwnna mewn. Wel, dyna ddim wastad yn hawdd. Na, Tackle dda gan Luke Harris i atal momentum Denmarc am y tro, ond allan mae'n mynd at Patrick Dorgu ar y chwith. Chris Popov sy'n allan hwnnw efo fo. Chukwuani yn ôl rwan at Profstgard. Pas dda at Christgarden, ac mae'n drosedd ar Christgarden gan Owen Bevan, cicrydd i Denmarc. Ie, ddim am game mewn mor ffyrnig fan hyn. Ti'n bod, oedd e dim yn mynd yn un man fyna, just sefyll i fyny. Ond nawr gyda'r cic ryddyn a bygythiad fan hyn i Denmarc. Gweld Cymru'n cymeryd llinell lan wrth ymwyr y cwrt Cosby fan hyn nawr. Hwn yn diddorol i weld aneth nhw i mynd yn dwfwn yn gynnar neu medru aros yn uchel. Dorgor cicrydd i'r canol. Allan a hi gan Harris yn y diwedd. Ac Owen Beck yn gwarchod hwnna allan am gic gol. Ie, safle dda gan Beck. O'n i'n meddwl oedd hwnna'n cyffordd arbennig. Ond i fod yn teg i Beck, fel y chop fi'n credu fan nhw'n galw fe. A wedyn Beck yn neud yn dda i dod nôl mewn. Sgiliau da gan Tochi Chukwuani'n fanna, ond Beck yn ei wylio fo'r holl ffordd. Oedd na wthgad yn fanna ar Luke Harris. Chwarae ymlaen o Cymru. Ac yna y fantais yn cael ei roi. Colwyl methu cweit a canfod ei baso, felly nôl dawni am y drosedd. Syth trwy gefn fyna. Ti'n modd, roedd yn peryglis fyna. Oedd Harris mewn lle dda. Dim cyfle i fe ennill y bel, ond syth trwy gefn.
Luke Harris ac Owen Beck yn trafod be i wneud o'r gigrydd. Beck sy'n siapio i'w chymryd hi. Owen Beck i'r canol. Heniad ddigon gadarn gan Lucas Hay, a Hay fydd yno eto i glirio. Cyffyriad da gan Tobias Beck. Colwell yn trio adennill y meddiant. Baker oedd yno i'w helpu fo'n y diwedd. Cymru'n fler yn eildio'r bel unwaith eto, a Matthias Quistgarden sy'n cael cyfle rwan i'r redeg efo hi. Tobias Beck yn chwilio am gymorth. Lucas Hay sydd yno. Hay i lawr y linell. Yn trio derbyn hi nôl, ac mae o yn y cwrt Cosby. Hay yn taro hwnna. Tuag at y golwr Eddie Beach sy'n wyliadwrus ar ei bostyn agosa. Ie, fyswn ni ddim yn disgwyl i golgeidwad o safon Beach i cael i ildio o safle fel na ar y post yn agosach, a i fod yn teg safle cywir, a wedyn yn dyrnu'n saff i ffwrdd, a nawr angen amddiffyn y cornel yma. Ie'r safle sy'n bwysig yma yna, fel bod chi ddim yn taro fo i gefn y chrwyd eich hun. Cic gornel yma'n hyn. I Denmarc yn yr eto, Beck i'r canol. Heniad allan. Na Chris Popov. Heb neb yno, felly'n gorfod i chwarae hi i fyny'r cae. Mae yna ragor o eilyddion yn paratoi i ddod i'r cae. Wrthyn ni agosau at y chwarter awr ola. Fan hyn yn Rodney Parade. Mae dal yn 1-0 i Denmarc. Ond Cymru'n sicr wedi dangos bygythiad. I'r gêm yma ddim drosodd o bellffordd. Na, ti'n iawn. Yn bendant, gobeithio gael Cymru creu o cyfleuon fan hyn. Ond beth bydd angen bod yn ofalus am yn y fe gwrth ymosiad yma. Lucas Hay yn lledu'r chwarae. Mae'n bel hyfryd i Patrick Dorgu. A thackle holl bwysig gan Finn Stevens i rwystro'r croesiad. Mi fydd yn gic gornel, ond unwaith eto just atal y croesiad peryglus rhag dod i fewn. Wel, am cyffyrddiad fan hyn ar y hanner foli. Cyffyrddiad perffaith gan Dorgu, ond Stevens yna i blocio'r cross, na beth sy'n holl bwysig. A nath e'n mor dda fyna i blocio'r cross. Wel, dyna pan mae Patrick Dorgu yn chwarae'n gyson i Lecce yn Serie A. Mae'n amlwg yn chwaraewr dawnus. Mae yna dorf y chwaraewyr o gwmpas Eddie Beach. Mae'n rhoi pwysau arno fo'n fan hyn. Un lle mae hwn yn mynd. Byr. Mewn i'r canol, dwylo saff gan Eddie Beach. Sy'n chwilio am y gic hir. Chris Popov oedd yno. Peniad holl bwysig gan Dorgu. Dydy ddim i ffwrdd. Charlie Savage sy'n cael y peniad. Hwna'n taro troed y dyfarnwr. Mae felly mae yna saib yma'n hyn yn chyfle i ddod ag eilyddion ymlaen. Owen Bevan ydy un o'r heini sy'n gadael. Ac ymlaen yn ei lefo, mae Cian Ashford. Cian Ashford, wrth gwrs, wedi sgorio gol hwyr yn barod yn yr ymgyrch yma. All o wneud yr un peth yna. William Osula yn gadael y cae, a Christian Rasmussen ymlaen yn ei lefo. Dydy Osula heb gael llawer o gyfle heno i fygwth Cymru. Ie, mae hwnna'n bob clod yn y fe i amddiffyn Cymru. Roedig Joe Lowe sydd wedi bod yn edrych ar ei ôl fe. A nawr problem wahanol i Gymru gyda Rasmussen yn dod onno. Ac yn arall sy'n gadael y cae ydy Matthias Quistgarden. Ymlaen yn ei lefo, Victor Lind. Felly newidiadau.
i'r ddaill dîm a'r llall. Fydd na newid yn y sgôr ydy'r cwestiwn pwysig i Gymru. Fel nes i gweud, mae dati hanes gyda Ashworth yn sgorio'n hwyr. A falle gobeithio nawr bod gyda fe yr cyfle i wneud na eto dros Gymru wrth i'r gêm mynd ymlaen. Charlie Savage at Matt Baker. Joe Lowe yn y cefn yn gorfod i roi hyn ôl i Baker. Baker a'r bas yn llac. Cyfle i Denmarc i lawr y dde, Tobias Beck. Yr eilydd, Oscar Fraulo yn gymorth iddo fo. Fraulo yn ei derbyn hi'n ôl gan Hay. Beck rwan yn trio curo Joe Lowe. Lowe yn dangos i gryfder. A'r sodliad i gyfeiriad Owen Beck. Faint mor hyderus mae'r amddiffynwyr yma ar y bêl yn fe. Dda gweld yr hyder. Dda gweld cyfle i Chris Popov redag amdani. Mae'r golwr di penderfynu peidio dod, ond mae yna gam sefyll yn erbyn Chris Popov. Wel, teimlo hwnna'n weddol agos. Lowe yn dangos i sgilian fyna. A Beck i fod yn teg, trad arbennig gyda'r ddwy fyna. Da ni'n agasau at y 10 munud ola rwan. Ac mae dal yn 1-0 i Denmarc. Y gol gynnar na gan Tobias Beck. Oedd y gwahaniaeth, ydy'r gwahaniaeth hyd yma. Ollie Hammond i Gymru. Yn ennill tafliad ydi o? Na di. Y penderfyniad yn mynd yn ei erbyn o. A hwnna'n cael ei chymryd yn sydyn gan Dorgu, ond ddim yr orau wedyn gan y cefnwr chwith. Chukwan i meddwl gynnau, nath roi hwnna allan. Dorgu rhan y cystadlu efo bêl ac yn ildio tafliad arall. Finn Stevens yn awgrymu bod yna tafliad hir yn dod i mewn i'r cwrs cosbi fan hyn. Captain Cymru yn ei chymryd hi. Mae mewn i'r cwrs cosbi a'r peniad ymlaen gan Reuben Colwell yn un ddigon hawdd i Philip Jorgensen. Colwell yn dda yn yr awyr, ond teimlo os tafliad hir yn mynd i ddod, pam ddim taflu Joe Lowe lan? Ti'n bod defnyddio fe fel cic cornel. Os oedden nhw'n mynd am y tacteg yna. Mae yna wythiad yn fanna ar Finn Stevens sy'n golygu cic rydd i Gymru. A'r tîm cartra yn weddus, dwi'n siŵr i gymryd hon yn sydyn. Mae gael ddechrau'r chwarae. Lowe yn chwilio am y bas, ond honna ddim yn mynd i gyrraedd Cian Ashford. Savage yn ôl at Lowe. Pas dda gan Lowe, ond Owen Beck dan bwysa. Yn gorfod ildio'r gic rydd yma na. Denmarc yn gofyn am fwy na just gic rydd, dwi'n meddwl, ond... Ie, Beck wedi cael y cadw melyn yn y hanner cynta. Ond ti bod oedd yn weddol bwysig bod e'n osgoi Denmarc rhag gwrth ymosod fyna, ond nhw mewn safle weddol bryglis. Ond y gic rydd rwan i Gymru. Neidio anheg gan Victor Lind yn erbyn Joe Lowe yn yr awyr. Ie, just yn mynd o dan efo na, dan i gorff. Wrth iddo fe fod yn yr awyr. Ond y gêm di mynd roedd yn fler yn un nawr. Di mynd rhyw patrwm i weld. A da ni'n gweld Cerdyn Melyn yma na i hyfforddwr Denmarc, Stefan Hoyer. Wrth i Gymru, chwarae'r bêl i lawr y dde. Hammond ar peniad ymlaen, yn un dda. Chris Popov yno, i'w gynorthwyo fo. Hammond
at y canol I Rwbyn Colwill. Savage yn ôl I Hammond. A'r croesad yn dod I mewn. Honna yn cael ei chlirio am gic gornel. Oliver Prwsgard yn gyfarhoi honna allan. Ac mae'r dorf yn fan hyn yn synhwyro cyfle arall y bosib I Gymru. Mae cyfle arall I Low I mynd lan yn sicr. Owen Beck i'r post yn y gos yna. Peniad ddigon hawdd allan gan Denmarc. A'r cyffyrddiad lawr y chwith yn rediad pwrpasol fan hyn gan yr eilydd Christian Rasmussen. Mae mewn i'r canol at Lind. Lind yn troi. Ac yn ei gosod I nôl. Dy hwnna ddim yn cael ei chlirio. Ac yn ffodus I Gymru. Mae yna ddihangfa o'r ergyd yna gan Victor Lind. Gafodd I ddim ei chlirio yn iawn gan Matt Baker. Ond Lind ar y foli. Methu a chadw'r ergyd I lawr. Ie, ffodus yna I Gymru. Nath e ddim disgwyl i'r bêl dod lawr cyn mynd am y foli. A wedyn bell dros y trawst. Mae hwnna'n mynd I ddigwydd nawr wrth I Cymru ymosod gyda sy'n gymaint o chwaraewyr. Mae'r cyfle yna'n mynd I ddod. Charlie Savage ar peniad ymlaen. Rwbyn Colwill yn teimlo bod o wedi cael ei wythio ac mi fydd hi yn gicrydd I Gymru. Ond cyn hynny, mi fydd na eilydd yn dod i'r cae. Newid arall I Gymru wrth I Charlie Savage adael. A Charlie Crew sy'n dod ymlaen yn ei le efo 17 oed ydy Charlie Crew. Yn chwarae Leeds fod I chwaraewr fenga y garfan yma. Mi oedd yn gapten ar dîm dan 17 Cymru yn yr Euros yn Hwngari dros yr ha. Mae yna feddwl mawr o Charlie Crew fan hyn. Fydd yn chwarae yng nghanol cae. Mae'n sicr yn un o'r chwaraewyr alfawol sydd yn system ieuenctid Cymru. Oes, dyn iawn. Yn credu bod, fel ti'n gweud, meddwl mawr iawn am Crew. A 5 munud fan hyn nawr iddo fe medru wneud rhywbeth dros Cymru yn y gêm yma. Peniad gadarn gan Joe Low. Ond Dorgw yn lledu hwnna. Yn ôl mae'n mynd gan Victor Lind. A'r bas I lawr y chwith yn peri mwy o broblemau I Gymru. Mae hwnna'n cael ei gwylio allan yn dda gan Finn Stevens. Amddiffyn cadarn gan gapten Cymru. Ie, arbennig. Eto, jyst yn cael ei gorff rhwng y bêl a'r ymysodwr ac yn gwarchod y bêl allan. Beach at Charlie Crew. Chwarae hyderus gan Gymru o'r cefn. A mae yna le rwan gan Rwbyn Colwill. Colwill yn mynd I hun. Ac yna'r bas. Just yn rhy nerthol. Mewn gwirionedd I Cian Ashford. Oedd na opsiwn gwahanol gan Colwill o bosib. Denmarc, unwaith eto. Yn gorfod chwarae o'r cefn. Peniad ymlaen. Teg at Beck. Cymru methu cael gafel ar y bêl, ond rwan mae Charlie Crew arni. Allan at Cian Ashford. Ollie Hammond yn chwilio am yr hediad. Mae'n cael ei chlirio. A Chymru'n ildio meddiant. Braidd yn rhad unwaith eto. Ac yna ildio'r gicrydd. Ie, Charlie Crew. Just gyda'i fraich fyna ar y chwaraewr a wedyn lawr o fe. Jyst yn edrych I rheoli'r gêm a Denmarc nawr. Braidd yn or awyddus o bosib I drio creu argraff yn y munudol yma. Peniad gadarn gan Christensen yn creu'r cyfle fan hyn I Beck I lawr o dde. Charlie Crew sydd yn o'i wneud y gwaith amddiffynol
Mae'r gyffyrddiad oddi ar Crew sy'n golygu mae cic gornel fydd hi. Ie, y braidd yn onfodus fan hyn, just dim digon o cyflymder ar y bêl na, just yn cyffwrdd i drod cyn mynd allan. Felly cic cornel. A dyma fo, Tobias Beck sgoriw'r unig gol y gêm. Dyna'r gwahaniaeth o hyd rhwng Cymru a Denmarc. Beck i mewn i'r canol, a honna i gefn yr hwyd. Mae Denmarc yn dyblu mantais. Oliver Profsgaard ar peniad. A'r ymwelwyr wedi sicrhau'r trippwynt dych chi'n ama. Maen nhw'n dathlu yn ei ffordd unigryw eu hunan. A'r capten Oliver Profsgaard sy'n cael ei longyfarch. Oedd hi'n beniad rhydd iddo fo yn y diwedd. Ac Eddie Beach wedi dod allan o'n heb gyrraedd y bêl. Wel, ni'n gweld y tacteg yma o rhwywyr i gyd o gwmpas Beach, a wedyn yr pêl i mewn, a tro yna Profsgaard yn cael ei ben at y bêl ac i fewn i'r rwyd agored. Wel, Oliver Profsgaard nath sgorio ail gol Denmarc pan nath y ddau dîm gyfarfod i gilydd yn gynharach yn yr ymgyrch yma, ond yn anffodus i Gymru y tro yma. Nid 2-1 ydy'r sgôr, ond 2-0 i Denmarc. A da ni'n agosau at yr amser ychwanegol rwan. Da chi'n tybio fod y cyfle wedi mynd heibio i Gymru heno yma yn Rodney Parade. Ie, yn sicr mae'r tîm Denmarc yma wedi bod yn tîm arbennig yn ydyn nhw dros y ddwy gêm. I fod yn teg i Cymru, gathen nhw cyfleon fan hyn yn y hanner gyntaf, just yn siomedig bod nhw'n methu cymeryd un o'r reina. A nawr gyda dim ond 3 munud. 3 munud o amser ychwanegol ar ddiwedd y gêm yma felly. 3 munud i Denmarc warchod i mantais nhw. Ac mwyn helpu hynny, maen nhw'n anfon eilydd arall i'r cae. Jakob Martinsen. Ac yn gadael ar sgoriwr y gol gyntaf, Tobias Beck. Ei ergyd o, nath roi'r fantais gynnar i Denmarc. Wrth i ni weld y gol unwaith eto'n fan hyn. Beck ar ochr dde'r Cwrt Cosby yn cadw i ergyd. Heibio'r golwr. Dan bwysa, mae o wedi cael gêm dda. Tobias Beck, sicr yn un o brif fygythiadau Denmarc drwy'r gêm. A da chi'n gallu gweld pam mae Denmarc ydi brif ddetholion y grŵp yma. Pam fod nhw ar ei ffordd yn ôl i frig y tabl. Be ydy'r gwahaniaeth mwyaf rhwng y ddau dîm a heno, ydych chi'n dweud o'n? Wel, esti trwyddo rai o'r clybiau yma, chwaraewyr yn ymarfer, maen nhw ar y safon uch yn Ewrop, lot o chwaraewyr yma, a ti'n gweld pam o ran yn corfforol yn gyntaf, ti'n gweld mae gyfle ma'n hefyd yn technegol ac yn tactegol maen nhw wedi bod mor dda heno. A mae wedi bod yn anodd i Gymru, ond ti wedi bod yn bositif. Cymru wedi cael cyfleon. A lot o chwaraewyr ar mor dda yma yn erbyn tîm o safon mor dda. Bydd nhw yn siomedig, ond mae angen edrych am y pethau positif hefyd. Wel ie, dyma'r math o brawf sy'n wynebu chwaraewyr fel hyn ar y lefel rhwgladol. Ruben Colwell wrth gwrs yn un o'r heini ddoth mlaen ar yr egwyl i drio greu gwahaniaeth, ag Oli Hammond yn fyna. Ond yn anffodus i Gymru, Denmarc wedi dangos eu cryfder nhw. Mae'n agam sefyll yma'n hyn yn erbyn yr ymwelwyr. Ond rhyw 30 eiliad sydd ar ôl yma'n hyn.
A Charlie Crew yn cael un cyfle arall i drio gwneud i rhywbeth ddigwydd. Mae'n o drosodd yn fan hyn. A Gerdyn Melyn am ddigwyddiad oddi ar y bêl. Chris Popov sydd i lawr yn gafel ei wyneb. A dwi'n meddwl mai Thomas Christensen sy'n arwain y protestio. O safbwynt Denmarc. A Popov yn ôl ar ei draed. Ac mi fydd na un cyfle arall yn fan hyn i Gymru. Gawn ni weld be ddigwyddodd fanno. Wedyn o bosib. Wrth ni weld Cymru'n paratoi i gymryd y gigrydd. Rhywun Colwell sydd dros y bêl. Sgoriodd o ddwywaith yn erbyn Denmarc yn y gêm gynta. Cicio'r smotyn oedd rheini. Gigrydd ydy gyfle o rwan. Colwell dros y bêl, mae'n chwipio hi'n wych, ac mae yng nghefn yr Rhoed. Cian Ashford yn rhoi hi yng nghefn yr Rhoed. Rhy hwyr i Gymru o bosib, achub pwynt, ond maen nhw'n gorffen yn fan hyn ar nodyn uchel. Cian Ashford efo gôl hwyr arall yn yr ymgyrch yma. Ar ôl chwip o gigrydd gan Rhywun Colwell. A dos o ddim amser i ail dechrau'r chwarae hyd yn oed. Achos mae'r dyfarnwr wedi chwythu chwiban ola. Cymru 1, Denmarc 2. Cymru'n gorffen ar nodyn positif, ond Denmarc yn cipio'r trippwynt yma'n hyn. A Dylan, mae'n rhaid chi ddweud bod nhw wedi heiddi fo. Oes, sa'n credu bod ni wedi gallu angytuno gyda hwnna. O safon o tîm Denmarc ni wedi gweld dros y ddwy gêm wedi bod yn arbennig. Ond pob clod i Cymru, ti'n bod, wnaethon nhw cadw fynd fyna, a mor dda i weld nhw'n cael gol. Ashford yn gol hwyr eto iddo fe, ar ôl cic rydd Colwell mor dda. A fel ti'n gweud, Denmarc a safon uchel. Ond mae wedi bod yn ffenest weddol, ti'n bod, y fuddugoliaeth yn ebyn Gwlad y Iân i'n arbennig, a mae'r ymgyrch yma, mae Cymru wedi bod yn arbennig yn nhw dros y gemau sydd wedi bod. Felly, y positif iawn, ond fel ti'n gweud, Denmarc yn heddiannol hyn o sy'n ni'n gweud. Cymru'n colli am y tro cyntaf yn yr ymgyrch yma. 5 gêm i mewn, a Denmarc fydd yn dringo i frig y tabo rwan. Mi gafodd Cymru gyfleoedd yn yr hanner cyntaf hefyd. Ond nathon nhw ddim cymryd yr heini. Arbediadau campus gan golwr Denmarc, Philip Jorgensen. Ac yna y gol hwyr yn sicrhau'r trippwynt cyn i Cian Ashford roi y bêl yng nghefn yr Rhoed. Byddwn ni'n ôl efo'r tîm 21 mis Mawrth, pan maen nhw yn chwarae Lithuania ac yn parhau ar ymgyrch. A gobeithio dwi'n siŵr i ychwanegu trippwynt arall i'w cyfanswm nhw i drio cystadlu o hyd ar frig y grŵp. Ond y sgôr terfynol heno yma, Cymru 1, Denmarc 2.